Aparece el código DE en su lavadora Samsung. DE. Una manera fácil de solucionarlo es quitar la tapa de acá atrás y puentear estos dos cables. Se daña el sensor balance. Para que no tenga que cambiarlo, porque se daña frecuentemente, hay que puentear estos dos cables, o sea, unirlos, cable naranja y cable amarillo. Lavadora Samsung. Gente, ahí ya queda corregida la falla, ahí ya está funcionando. Unión Refri, síguenos en todas las redes sociales. Síguenos, suscríbete, comparte para que llegue la información a una persona que le pueda servir. La buena.